Buku la Mateyu ndi buku limodzi limene linakamba zokhudza ufumu. Tikatsegula buku la Mateyu ma chapters ake 28 timapezamo mawu ufumu akupezekamo ka 55. Ufumu unakambidwa kwambiri m'buku la Mateyu. Maka pakati katsegula buku la Mateyu chapter 5 ndi chapter yake ya 5, 6 mpaka 7. Pamene pastor Yesu anakamba za ufumu kwambiri. Pa chapter 5 verse 3 anatchula ufumu. Verse 10 ya chapter 5 anatchula ufumu. Komanso chapter 7 verse 21 ukafika ne anatchula ufumu. Maka chapter 6 verse 33 anakabakonso za ufumu. Kuti ufumu ndi yofunikira. Ndipo pesa ndi yofunikira inafotokoza kuti tikhale anthu ofunafuna ufumu umenewo. Muthange mwafuna ufumu wakumwamba. Ndi buku la Mateyu ndi buku limene linakamba za ufumu kwambiri. Tikatsegula buku la Luka chapter 17 verse 20 imafotokoza za ufumu. Kuti ufumu umene udzaoneka ndi maso ngati monga anthu ena amayembekezera ngati mmene umakhalira ufumu. Kuti ufumu wakuti umene umaoneka ndi maso. Chifukwa cha chimenechi ndinoti chinthu chofunika kuti phunziro lathu la lero tikambepo zokhudza ufumu komanso zokhudza mpingo. Kodi ufumu ndi chani? Nanga mpingo kuti ndi chani? Izinso ndi zinthu zina zimene zizofunikira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuti zithu zidziwa. Chifukwa pena anthu timasemphana, ena akamakamba za ufumu, ena akamakamba za mpingo. Buku la Mateyu chapter 16 verse 18 ndi verse 19. Yesu pamene amayankhula anakamba za ufumu verse 8, anakamba za mpingo verse 18, ndipo verse 19 anakamba za ufumu. Tuone pa verse 18 zimene anafotokoza Yesu. Ndiponso ine ndinena kwa iwe kuti iwe ndiwe Petro, ndipo pa thanthwe ili ndidzakhazika mpingo wanga, ndipo makomo a dziko lakufa sadzagonjetsa uwo. Verse 18 akuti pa thanthwe ili ndidzakhazika mpingo wanga. Verse 19 ndidzakupatsa mafungulo a ufumu wakumwamba, ndipo chimene ukamanga pa dziko lapansi chidzakhala chomangika kumwamba, ndipo chimene udzachipasula pa dziko lapansi chidzakhala chopasulidwa kumwamba. Verse 18 akamba za ufumu, verse 19 akamba za mpingo. Pa thanthwe ili ndidzakhazika mpingo wanga, ndipo mafungulo kapena makiyi a ufumu wanga ndidzakupatsa. Chimene amafuna kunena apa ndi chani? Ufumu ndi mpingo zinthu zofanana. Ndi chinthu chimodzi. Zili ngati ukapita malo ena umakapeza chimanga cha juisi amachitchula kuti dowe. Ukapitanso malo ena chimanga chomwe akuchitchula kuti mondoko. Koma chonsecho chimanga ndithu chongosiyana mayina. Ufumu ndi mpingo ndi chinthu chimodzi. Tionanso mavesi ena amene akutithandizira ife kuti kuona kuti chinthu chimodzi. Tikatsegula buku la Machitidwe chapter ya 2 pamene pa Pentekosto paja pamene Petro anali kuphunzitsa anthu aja atasidwa mu mtima, anauza mawu awa pa verse 38. Machitidwe chapter 2 verse ya 38 akunena kuti koma Petro anati kwa iwo, lapani batizidwani yense wa inu m'dzina la Yesu Khristu kuloza chikhulupiriro cha machimo anu, ndipo mudzalandira mphatso ya Mzimu Woyera. Apa mpingo wayamba ndipo atalike tumapha Yesu amene anaphedwa uja simunangopha munthu wamba ndi mwana wa Mulungu, pano ali kumwamba ndi Mulungu, ndi anthu aja zinakhudza anafunsa kuti nditani, ndi Petro anati lapani batizidwani. Pa chapter 2 verse 47 anati Ambuye amuonjezera tsiku ndi tsiku lakapulumutsidwa. Mpingo wayamba awauza anthu kuti ngati mufuna kulowa mu mpingo muchite ichi, mulape ndipo mbatizike. Tikatsegulasa buku la Mateyu chapter yake ya 18 verse ya 3 ndi 4 pamene Yesu amayankhula zopezana nazo zomwezi kunena kuti ofunika kutembenuka mtima kuti ulowe ufumu. Polowa mu mpingo umatembenuka mtima, polowa mu ufumu umatembenuka mtima. Chifukwa chani? Ndi chimodzi zinthuzi. Chifukwa njira yoloweranso ndi imodzi. Chifukwa ukulowa mu chinthu chimodzi ngakhale mayina osiyana. Tikatsegula buku la Yohane chapter chake cha 3 timapeza nkhani imenemo ya munthu wina amene timamutchula kuti Nikodemo. Bible anayamba kufotokoza kuti Nikodemo anapita kwa Yesu usiku. Sitidziwa chifukwa chimene chinapangitsa anapita kwa Yesu usiku, komabe anapita kwa Yesu usiku. Ndipo atapita kwa Yesu usiku anamutsimikizira kuti ufumu
monganso mpingo chimafunika chani umafunika kubadwa mamadzi ambiri. Ndipaka tamuzoti ayenera kubadwaso anafunsa kuti ndibwera kumimba mwa yanga ndikubadwa sadari yayi koma kubadwa kwa madzi ndi kwa mzimu. Polowa mu mpingo umalapa, polowa mu ufumu umalapa. Chifukwa chimodzi. Polowa mu mpingo umabadwaso, komanso mu ufumu umabadwaso. Umabadwaso bwanji? Mamadzi ambiri. Zeri kuzona buku la Yohane chapter ya 3 verse ya 5. Komanso tufuna lili kumbukire chinthu ichi. Mapuziro athu ambuyo kuti mapuziro akuchokera buku la Daniel chapter 2 verse ya chapter 2. Chimene maona ufumu italona maloto ndipo chapter 2 verse ya 44 pamaloto pachanena kuti kudzakhala ufumu ndipo ufumuwo sudzawonongeka. Ufumu ndi chinthu chonse chingawonongeke olo munthu utachita chani. Ufumu umene Mulungu anawukhazika tukamba za ufumu wa Mulungu apo tukamba za mpingo wa Mulungu chinthu chonse chingawonongeke. Tikoza kuyesera kuti lichononge, tikoza kuyesera kuti lichipondeponde koma sizikatheka. Baibulo kuchokera mulosi anatsimikiza ndithu chinthu chonse chingawonongeke. Nchipake tikabwera buku la Heberi, tisegule buku la Heberi chapter chake cha 12. Heberi chapter 12 verse ya 23 tiyambira verse 23 akunena kuti ndi kwa msonkhano wa onse ndi mpingo wa obadwa oyamba olembedwa kumwamba. Msonkhano wa onse verse repeated of course. Msonkhano wa onse ndi mpingo wa obadwa oyamba. Msonkhano wa onse komanso ndi mpingo wa obadwa oyamba. Kono mabadwa wanji. Parangani chapter 3 verse 5 mwamadzi ndi mwazimu. Mubarizo wa madzi ndisene mene mabadwira. Ndaba kulipo zoti za mpingo umenewu za ufumu umenewu umabadwa. Pa verse ya 28 chapter 12 yowepa anasintha mawu. Momwe apeze chilo mpingo agwisa chilo ufumu pa verse 28. Mwayi chipalano ufumu sakubwerezeka tikhale nacho chisomo chimene tikakutumikireni nacho Mulungu mokondweretsa ndipo akunchitira ulemu ndi mantha. Akukamba kunena kuti mwayichi polandira ufumu osagwedezeka. Tukumbuka zimene anafotokoza buku la Daniel chapter 2 verse 44 ufumu umene osagwedezeka ndi ufumu olisungati. Mpingo umene Mulungu anawikira ndi olisungati. Anthu analayesetse kuti lupondereze kuti chilungamo chitiki sungati. Ndipake pa Mateyu chapter 3 chapter 16 verse 18 anafotokoza kuti oloma dziko lakufa sadzaulaka iwo sadzauwononga ulatatani lililonse limene angachite. Ndenaona kunena kuti Baibulo limakamba za ufumu komanso Baibulo limakamba za mpingo likamba za chinthu chimodzi. Chinthu chofanana. Tipilire phunziro lathu poona buku la 1 Korinto chapter ya 15. Pa 1 Korinto chapter 15 Paulo pamene amalembera Khristu kwa Korinto anafotokozera chinthu ichi. Pa verse ya 23 mpaka verse ya 26 koma tikuwerenga verse ya 24. Pa verse 24 akunena kuti pomwepo pali chimaliziro pamene adzapereka ufumu kwa Mulungu ndi Atate. Akuti tsiku lomaliza tsiku lachiweruzo chimene Yesu adzachite ntchito ichi. Adzapereka ufumu wake kupereka kwa Mulungu kuti aweruze. Adzapereka ufumu wake kupereka kwa Mulungu kuti aweruze. Kulenga mpingo wake kupereka kwa Mulungu. Komanso pang'ono anadzapereka ufumu osalima ufumu akufotokoza bwino pamenepo. Chifukwa ndi umodzi, ufumu ndi umodzi, mpingo ndi umodzi. Chifukwa kuti adzapereka ufumu wake. Adzapereka kwa nani? Kwa Atate. Ndero zonandiro zoti pamene tukamba za mpingo tukamba za ufumu Mulungu anena za mpingo umodzi, anena za ufumu umodzi. Umene tsiku lachiweruzo adzakotenga ake okhawo kupereka. Amene asale akewo sakapereka kwa Atate. Pando osayenera anali mu ufumu wolakwika, anali mu mpingo wolakwika. Koma munthu kumafunsa kuti mpingo ndi chani? Kodi mukamba za ufumu umene ndi chani? Kapena mpingo ndi chani? Maori mpingo amachokera mu chiyankhulo cha Chigriki amene amatanthauza oyitanidwa. Ecclesia oyitanidwa. Ndipo pesa anthu amakhayitanidwa mwani? Ayitanidwa ndi uthenga wabwino. Ayitanidwa cholinga chimodzi, ayitanidwa ndi uthenga wabwino. Njifaka tikawerenga mabuku la Akolose chapter yake cha 1. Buku limene la Akolose chapter 1 verse yake 13 analemba mawu. Akunena kuti pa verse 13. Amene analanditsa ife ulamuliro wa mdima natisunthitsa kutilowetsa mu ufumu wa mwana wake wachikondi. Akuti chimene Yesu anachita ndichi. Anatilanditsa ife ku ufumu
kapena ku ulamuliro wa mdima ndi kutitenga ali kulipereka mu ufumu wa mwana wake Yesu Khristu. Ndiye kuti tikuona ndi tumomveka bwino kunena kuti Yesu anabwera kuzatifera, atatifera chimene anachita chani, kutichotsa mu mdima, kutibweretsa ku ufumu wa Yesu Khristu. Ndi zimene Yesu anachita, ndi zimene Mulungu akufuna, ndi zimene anachita. Ndiye tikamakamba za mpingo ndiye ndi anthu amene alanditsidwa ku ufumu wa mdima, amene akachotsedwa ku mdima, akachotsedwa ku mdima akuwabweretsa ku mpingo wake. Ndi zimene Baibulo likufotokoza bwino pamenepo. Ndipo amatilanditsa motani. Mulungu anayika njira yotimangitsira kuti tilewe. Pali njira ziwiri. Tikawerenga buku la Mateyu chapter chake cha 7. Mateyu chapter 7 anafotokozapo za njira ziwiri. Verse 13 akunena kuti 7 verse 13 akunena lowani pa chipata chopapatiza chifukwa chipata chili chachikulu ndi njira yakumuka nayo kukuonongeka ili yotakata ndipo ali ambiri amene alowa mu icho. Akuti pali njira ziwiri yopapatiza ndi njira yotakata. Akuti mwatsoka ino ambiri akulowa mu njira yotakata. Munthu kuti ukaonongeke nchosavuta. Chifukwa njira yako kuchiwonongeko ilibe malamulo. Ngati ufuna kupanga chigololo panga, ngati ufuna mwamu wauma, ngati ufuna panga chimwe lilonse limene ungalichifune pa dziko lapansi panochita. Chifukwa njirayi ilibe lamulo. Koma njira ina iyo papatiza ifo ili malamulo. Anthu ambiri amasankha kukhala mbali yokhulupirira kuti kulibe Mulungu. Mudziwa chimene amafuna kusankhira mbali imene? Amafuna kukhala munthu osafuna kusunga lamulo. Nawo ndingakhulupirira kulibe Mulungu, palibe imene ndingaope, palibe imene ndingamvere, palibe imene ndingasunge. Ndiye kuti anthu ambiri kuti safuna kusunga lamulo la Mulungu, akuti amalowa ku njira imeneyo yotakata, yayikulu bwino, yopanda malamulo, imene njira yonse umachita mumasuka. Koma njira ina imeneyi akuti yopapatiza. Ndipo ona zinthu zimenezi tikuona kuti pa njira ziwiri. Koma Mulungu akuti anatichotsa kuti ku ufumu wa mdima kulibweretsa ku ufumu wa mwana wake kuti tiyende mu njira yabwino. Chimene afuna ndi chinthu ichi. Inu ndine ngati kuti tikalowe mu njira yopapatiza, tisankhe njira yabwinoyi. Tichite zimene Mulungu akufuna, titsatire zimene Mulungu akufuna. Koma ngati sititsatira zimene Mulungu akufuna, njira yomasuka iyi ilipo ndithu sitidzapanikizika nayo idzakhala yonse ili ndi ifeyo. Ndiye tikuona monga ngati pa 1 Timoteyo chapter yake ya 3 verse yake ya 15 anakamba kuti mpingo ni nyumba ya Mulungu. Anthu timayitanidwa timalowa mu njira yopapatizika ndipo tikakhala mu mpingo akuti ni nyumba ya Mulungu. Imene popeza ni nyumba ya Mulungu ndi ufumu wa Mulungu pa wana wa chapter 15 pati akuti Yesu adzatenga ufumu wake upereka kwa Atate. Chifukwa tadutsa mu nyumba ya Mulungu imene amafuna. Ndi chinthu chosangalatsa kuti mpingo ndi anthu oyitanidwa, ufumu ndi anthu oyitanidwa, tili mu ufumu umene Yesu akangotenga tsiku la chiweruzo kupereka kwa Atate. Popitiriza kuphunzira kwathu tipitirizeni paona buku la Efeso. Buku la Efeso anakamba za mpingo kuti mpingo ndi thupi. Efeso chapter 5 verse 23 akunena kuti pa verse 23 pakuti mwamuna ndiye mutu wa mkazi monganso Khristu ndiye mutu wa mpingo ali yekha mpulumutsi wathupilo. Apa atulapo zinthu zingapo, atulapo zinthu 4 zimene zitchula pamenepo. Choyamba chimene inu ndine sitingatsutsane chinthu ichi, oyamba kunena kuti mwamuna ndiye mutu wa mkazi. Dziko lapansi silingatsutsane munthu atamanena kuti mwamuna ndi mutu wa banja. Palibe amene angatsutse zimatero ndithu. Ndipo mkazi amene sakumvera mwamuna athaze ndiye makhala mavuto ake. Koma kunena kuti mwamuna ndiye mutu wa banja ndiye mutu wa mkazi choyamba chimenecho. Mwamuna mmodzi, mkazi mmodzi. Akunena kuti osati mwamuna ndi mutu wa akazi, koma mwamuna ndi mutu wa mkazi mmodzi. Ndiye Baibulo kutitsimikizira bwino pamenepo. Potitsimikizira imenecho chiwiri chimene akukamba ndi chinthu ichi akunena kuti mwamuna ndi mkazi komanso mwamuna ndi mutu wa mkazi. Chachitatu chimene akutchula ndi ichi, Khristu ndi mutu wa mpingo chimene akunenapo. Akunena kuti pa verse ya 23 pakuti mwamuna ndiye mutu wa mkazi monganso Khristu ndiye mutu wa mpingo. Mwamuna ndi mutu wa mkazi chimodzimodzi, Khristu ndi mutu wa mpingo.
inu ndine sitingatsutsane kuti mwamuna ndi mutu wa mkazi ndi mutu wa banja, sitingatsutsane. Inu ndine ngati tingatsutsane so kuti mwamuna kapena Yesu ndi mutu wa mpingo, ndili muli ndi vuto chifukwa Baibulo ikufotokoza choncho. Yesu ndi mutu wa mpingo. Ndipo chachitatu chimene Yesu ndi mutu wa mpingo, chachifola kunena kuti kumapeto kwa verse 23, ali yekha mpulumutsi wa thupilo, Yesu adzapulumutsa thupilo. Mpingo ndi ufumu chimodzi, koma apa akuonjezeranso kuti mpingowo ndi thupi. Ndipo thupilo akuti ndi munthu amene adzapulumutsa ndi Yesu. Munthu ngati asali muthupi la Yesu sangapeze chipulumutso ndekuti. Akuti Yesu adzapulumutsa thupi lake lokhalo. Zimene taonapo zinthu 4. Taona choyamba kunena kuyana pa Efeso chapter 5 verse 23. Banja ndi mamuna ndi mkazi choyamba. Chachiwiri mamuna ndi munthu. Chachitatu Khristu ndi mutu wa mpingo. Chachifolo Khristu ndi mpulumutsi wa thupilo. Munthu atatsutsa izi akutsutsana ndi mawu a Mulungu. Tindipitirizeni kuona buku la Akolose. Akolose chapter chake cha 1 verse 18 akunena kuti verse 18. Ndipo iye ali mutu wa thupi mpingo. Akuti Yesu ndi mutu wa thupi. Ndipo thupi lake ndi mpingo. Kwa Efeso chapter 5 verse 23 taona kunena kuti Yesu adzapulumutsa thupilo. Pa Akolose chapter 1 verse 18 akunena kuti thupi letu likambalija ndi mpingo. Osati mipingo koma ndi mpingo. Zimene zikutanthauza kunena kuti chani? Palizo zinthu zingaponso zimene tingazione apapa. Pafupifupi zinthu 6 zimene tingazione pa Akolose pokhapa zimene azifotokoza. Choyamba kunena kuti thupi ndi mpingo. Osati mipingo, thupi limodzi, mpingo ndi umodzi. Yesu ndi zimene akuzifotokoza apa. Ndiyenso china chachiwiri imene ngachione ndi chinthu ichi. Ndiyeno ngati mpingo uli thupi, funso kubati kodi pali matupi angati? Baibulo lafotokoza kuti pali matupi angati. Tendipezera kumene chokera buku lopatulika. Mpingo ndi thupi, ndipo tifunso kuti pali matupi angati? Tione pa buku la Efeso chapter 4 verse 4 akunena kuti thupi limodzi. Pa Efeso chapter 4 verse 4 pali thupi limodzi. Ngati akuti pali thupi limodzi afotokoza chani? Pa Akolose chapter 1 verse 18 akunena kuti thupi ndi chani? Ndi mpingo. Pa Efeso chapter 4 verse 4 akunena kuti chani? Matupi ali mangati? Ndipo limodzi. Zotanthauza kunena kuti chani? Zimene ananena Yesu pa buku la Mateyu chapter 16 verse 18 ndidzakazika mpingo wanga umodzi. Thupi lilipo limodzi, mpingo ulipo umodzi. Pa 1 Korinto chapter 15 akunena kuti mpingo ndi ufumu. Ndipo Yesu adzatenga ufumu upereka kwa Atate. Yesu adzatenga thupi lake lokha kulipereka kwa Atate. Moti nzovuta kumvetsa izi. Yesu akutsimikizira chinthu ichi. Ndidzatenga thupi langa kupereka kwa Atate. Osati matupi ake koma thupi lake. Ndikufunseni nyonchi. Yesu akuti ndi mutu ndipo mpingo ndi thupi. Ndikufunseni nyonchi. Kodi munakhala mukudutsa mukuyenda pena pake? Ndemuli ngati moyenda mukangopeza kuti musuzumire pachire potero mukuona kuti pali thupi. Ndipo thupilo la munthulo lilibe mutu. Ndemungothawa mathawa kuno. Ndemudzafunsa chafuta chani? Tapita ndipakuti kuti mukaone ndapezapo munthu wakufa. Mutanena choncho. Ndemunthu chakufunsa mwadziwa bwanji kuti ndi munthu wakufa? Munamuona? Haya ndamuona patali. Ndemwadziwa bwanji kuti ndi munthu wakufa? Ndeno munene kuti chifukwa ndaona kuti thupilo lilibe mutu. Mutu ulipoteropo, thupi lilipoteropo. Ndechifukwa ndadziwa kuti wakufa. Ndemunthu chadzikufunsani kunena kuti zopanda umboni zimenezo. Kungopeza thupi lilipoteropo, mutu ulipoteropo basi ngati wakufa. Inakhali munamugwira kuona ngati asakuguma bolani. Mukoza mulole munthu amene ali aziwe zinthu otani. Mukoza mulole munthu ali ndi vuto. Chifukwa pamene munthu wanguona thupi lilipoteropo, mutu ulipoteropo, sizofunikaso zinthu zambiri. Wekokozo zoti munthu wakufa basi. Palibenso china imene ungafune china. Ndiye akunena kuti
Thupi lilipo limodzi ndipo mutu wake ndi Yesu. Kunena zoti mpingo umene sanakhazika umodzi uli ndi mutu Yesu. Koma ziko zotheka munthu kukhazika mipingo yake, kukhazika matupi yake, zimene mazono zocheka ndithu. Koma tsopano imene tikuchiona choti chani zotanthauza kuti matupi amenewo alibe mutu, chifukwa Yesu ndi mutu wa thupi lake lokha. Anthu masiku ano tikupembedza ndithu, anthu masiku ano tikuchita chipembedzo ndithu yosiyanasiyana, koma sitikupembedza moyenera. Baibulo limatifotokozera pa buku la Mateyu 5:19 Yesu sanakambapo zimenezi kuti panali gulu lina la anthu limene limapembedza, koma kupembedza kwawo kunali kwachabe, kopanda ntchito, kopanda pake. Ziko zotheka munthu umapembedza koma usali mu thupi la Yesu, usali mu mpingo wa Yesu. Ndi Baibulo lero kupembedza kumeneko nkwachabe, kopanda kulibe mphoto pa mapeto, zili ngati kugwira ntchito yopanda malipiro pa mapeto, ntchito yowawa basi yopanda malipiro. Pa Malipiro chapter 17:23 Paulo sanadzudzulako gulu lina la anthu limene limapembedza koma limapembedza chomwe sakuchidziwa. Ndawe sinati timamulonda kuti Mulungu tikumpembedza Mulungu, tudziwa ndithu kuti Mulungu, koma kodi Mulungu ameneyi afuna timpembedze bwanji? Ambiri sitidziwa. Anjifake wapeza awa umu apembedza mwina, awa apembedza mwina, awa apembedza mwina, awa apembedza mwina, pala anthu 20 koma tonse tipembedza mosiyana. Ndifunso nkumani kodi zingatheka anthu 20 onse opembedza mulondola? Sizingatheke. Palena akulakwa, palena akukhoza. Ndi Baibulo kunena kuti tiyeni tisakhala anthu opembedza koma mopembedza chifukwa cha usadziwa. Pali mawu ena amene timayankhula mu chiyankhulo chathu cha tsiku ndi tsiku onena kuti kusadziwa ndi kufa komwe. Anthu ambiri tikupembedza koma sitidziwa. Koma pali gulu lachitatu limene limapembedza mu mzimu choonadi malinga ndi buku la Yohane 4:23. Anthu amene akumpembedza Mulungu mu mzimu komanso mu choonadi. Ndiye kupembedza kochita zinthu zolondola pa nthawi yolondola. Ndawe zina pamakhala anthu ena amene amatapanga zinthu zabwino koma nthawi yolakwika zimachitika. Ndi zinthu zabwino zine zimakhala zolakwika. Koma Mulungu akunena kuti anthu amene amafuna ampembedze mu mzimu komanso mu choonadi. Chifukwa ngati anthu tikumpembedza mu mzimu komanso mu choonadi, Mulungu adzasangalala nafe. Koma kuti upembedze mu mzimu ndi mu choonadi utani, ukhale mu mpingo umene sanakhazika. Chifukwa akunena kuti thupi lipo limodzi, mpingo ulipo umodzi. Tikawerenga buku la Yeremiya chapter 7 verse yake ya 4 pali mawu awo. Pa verse 4 akunena kuti musakhulupirire mawu onama kuti kachisi wa Yehova, kachisi wa Yehova, kachisi wa Yehova ndi awa. Akuuza ana Israeli kuti musakhulupirire mawu onama. Pala anthu ena amangonena kuti kachisi wa Yehova ndi uno, malo opembedza Mulungu ndi ano, malo opembedza Mulungu ndi ano, koma onama. Mulungu anayika njira yabwino yopembedzera, anayika mpingo wake moyenerera. Afuna kuti timpembedze mu mzimu ndi mu choonadi. Koma anthu ambiri tikunena kuti kachisi wa Yehova kumaluku, kachisi wa Yehova kumaluku. Koma khanga liso luku ndi kumene kuli Mulungu ona. Taona ndinu zimene anthu aja akuchita kuti kuli zinthu zolondola. Zinthu zolondola timazipeza buku lake lopatulika. Titsegule buku lake lopatulika ndi zimene zinthu zolondola tingazipeze. Koma ngati sitingatsegule buku lopatulika ndi kuchita chimene chifuniro chimene Mulungu akuchita, chimene Mulungu akufuna, sitingapeze moyo osatha. Pa 2 Petro chapter 1 verse ya 3 pali mawu awo amene ndifuna kuti amvetsetse. Popeza mphamvu ya Mulungu wake inatipatsa ife zonse za pamoyo ndi chipembedzo. Verse ipitirira koma yanena kuti mphamvu ya Mulungu inatipatsa ife zinthu zingati? Baibulo lili mphamvu ya Mulungu inatipatsa ife zinthu zonse. Zonse zakuti akuti za pa moyo komanso pa chipembedzo. Ndeni ufuna kuti muyomve verse imeneyi muyifananize ndi kumene mumapembedza. Mawu Mulungu akuti mphamvu ya Mulungu inatipatsa ife zinthu zonse za pamoyo komanso za pa chipembedzo. Akunena choncho. Ngati ungafuna kupembedza Mulungu moyenerera, akuti mphamvu ya Mulungu inatipatsa kale ziliwo.
Ngati ungafune zinthu zimene zingakutsogolere pa moyo wako ndi tsiku ndi tsiku, mphamvu ya Mulungu ikuti chani? Ine ndipatsa ife zonse. Koma tsopano kumene timapembedza ukapeza kuti akuti aprofeti akunena kuti Mulungu ine wandiyankhula. Akunena kuti muchiteza kuti. Kodi aprofeti anu, abusa anu, kaya ndani ana amene akuti Mulungu wayankhula ndi zimene Mulungu anayankhula basi angakhala anena zolondola ndani? Ngati aprofeti anu akunena zoona kuti Mulungu wayankhula, ndiye kuti tikhulupirirane kuti zimene ananena apa buku lopatula kuti mphamvu ya Mulungu inalipatsa zonse za pamoyo pa chipembedzo apa Baibulo linanena. Ngati Baibulo likulondola zulanthauza kuti atsogolerana kulapa. Nde musankha nokha kuona kuti amene anganene zoona ndani? Ndi aprofeti anu kapena ndi buku lopatulika. Pamene tikupembedza Mulungu safuna kuti tingompembedza amene tikufunira, koma Mulungu anatipatsa njira. Ndipake timalimbikitsa ndi tsiku kuti tikalanda ofuna kusanthula buku ili, tikalanda ofuna kupembedza Mulungu moonadi, tikalanda ofuna kupembedza Mulungu moyenerera, chifukwa Mulungu wakuti anatipatsa zonse zofunika pa moyo, komanso zonse zimene tingafuna pa chipembedzo. Sanasiyeko zonse anatipatsa. Ndikulimbikitseni kuti tipange chiganizo chabwino. Tizindikire kuti Mulungu anakhazika mpingo wake, anayika ufumu wake, ndipo adzangotenga mpingo wake opereka kwa Atate. Ndipo akuti mpingo wake kapena thupi lake lilipo limodzi. Mpingo umene Yesu anakhazika, mwini wake ndi Yesu Khristu, mpingo wa Yesu Khristu. Tikulimbikitseni mwina mukozofuna kupembedza ndi mpingo wa Khristu. Timakhala zosangalala kuti tidzakuone muzapembedze ndife. Kafikireni mpingo wa Khristu umene mwina pafupi kudera lanu, udzakhala osangalala kuti uthe kupembedza ndinu. Koma mwina muli ndi funso kapena ndimanga, kapena muli ndi zinthu zimene ngafuna kuthandizeni, tiyeni musalephere kuti mutipeze tithe kuthandizirani. Izi zimene wafuna kubisale tsiku la lero titophunzirapo zokhudza ufumu kapena mpingo wake. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse.